Mina olen Anna Kolupäeva, töötan mina Tartu Ülikooli Narva kolledžis mitmekeelse hariduse keskuses. Mina olen just see sama tavaline vene kodukeelega lapsevanem, kes ühel hetkel otsustas, et tegelikult mina lapsed võiksid õppida eesti keeles. Kui laps satub, kui me mõtleme näiteks venekeelne laps satub eestikeelsese õppikeskkonda, talle on loomulik see nii-öelda vaikiv periood, kui tegelikult laps püüab aru saada, kus õpikeskkonnas ta on, et tal on nii-öelda see sama passiivne keeleõppe periood, kui laps veel ei kasuta keelt, vaid ta püüab aru saada, kus ta on, ta vaikselt iga üks oma tempos kogub seda sõnavara. Aga lapsevanem ju seda ei tea ja lapsevanemale tundub, et võt laps täiesti vaikib. See on ka selline protsess, et lapsevanem tahab kiireid tulemusi näha, aga samas kõik võtab aega. Ma arvan, et kõige tähtsam lapsevanema roll on üldse see, et lapsevanem ei tee sellest olukorrast midagi suurt ja liiga tähtsat. Isegi kui lapsevanemale on teatud kohtlused, et mitte kanda neid üle lapsele, et see on raske või sa ei saa hakkama, toetada sellega, et sa saad hakkama ja siis kindlasti näidata huvi eesti keele vastu. Ja väga hea on ju see lapsevanemal teada seda, et seda maailma, mis hakkab nüüd teise keelega rikastuma, seda maailma loovad nemad. Ja tegelikult nad jäävadki mängima seda võtme rolli edasi, mitte keegi ei saa seda rolli neist ära võtta.